Къуръан чохь цхьа элп деана дац шеца маьӀна долуш бен. И «Вал-Ӏаср» бохуш долу сурат, иза циггахь дар маьӀна хӀун дара теша? Хьалха «Алхакумут-такасур» долуш, сехьа «Вайлун ликулли» долуш. Цуьнан маьӀна хӀун дара теша аьлча, цул хьалха долуш долу «Алхакумут-такасур» тӀаьхьа, цул хьалха долуш долу «Ал-КъариӀа» тӀаьхьа хӀун дуьйцу? Цул тӀаьхьа долуш долу «Вайлун ликулли» тӀаьхьа хӀун дуьйцу? «Ал-КъариӀату мал-КъариӀа» бохуш долу сурат къематде хӀоттар дуьйцу цо. «Алхакумут-такасур» тӀаьхьа дуьненан дакъазабевлла болуш болу нах, дуьнен чохь дакъазабо лелийна, шайн тайпанашца, шайн хьелашца, шайн кӀенташца куралла шина. Эхартан букъ тӀехьа а кхоьссина, дакъазабевлла болуш болу нах буьйцу цу тӀехь. Дуьненан хӀуманна тӀехь хьалхаваларга а хьежна, хьалхавала а хьежна. «Ат-танафусу фид-дунья минал кабаир», аьлла Ибн Хьаджар ХӀайтамис. Дуьненан хӀуманна тӀехь хьалхавала хьежар даккхийчу къинойх къа ду иза аьлла. Вай хӀугӀул цхьаммо цхьа цӀено до, цул лекхогӀ дерг дан гӀерта важа. Цхьаммо цхьа машен оьцу, цул тола гӀерташ цхьа хи машен оьцу, кхин гӀуллакх долуш оьцуш ца хуьлу, цул толалан дуьхьа бен. Дуьненан хӀуманна тӀехь тола гӀортар, хьалхаваларг хьежар даккхийчу къинойх къа ду боху. Цундела боху: «Алхакумут-такасур». Дуьненан даьхни дукха даро, кӀентий дукха баро, тайпа дукха хиларо, цунах куралла а еш, машгӀул ди-кх шу Дела хьахорах. «Хьатта зуртумул макъабир», шу кешнаш чу кхаччалц. «Калла савфа таӀламун, сумма калла савфа таӀламун». Калла, ма гена ду-кх иза, боху Дала, ма гена ду-кх, шуна моьттург ма гена ду-кх. Аша дуьйцургий, шуна моьттургий. ТӀаьхьа хуур ма ду шуна. Юха а ма гена ду-кх, боху Дала, тӀаьхьа хуур ма ду шуна. «Калла лав таӀламуна Ӏилмал якъин, латаравуннал джахьим». Ма гена ду иза. Билггал хаарах шуна хиъначу хенахь, «латаравуннал джахьим», жоьжахати ца гуш Ӏан яӀийр ма дац шу. «Сумма латаравуннаха Ӏайнал якъин, сумма латусъалунна явмаизин Ӏанин наӀим». Цул тӀаьхьа билггал гур ма ю шуна и жоьжахати, цу чу а кхийссина. Го ца гуш Ӏийр ма дац шу, боху Дала цу меттехь. Цул тӀаьхьа хатта а хоттур ма ду шуьга дуьнен чохь Дала шуьга дӀаделла долу ниӀматах хӀоранге, ахьа хӀун дира цунах? Ахьа могушаллех хӀун дира? Ахьа Ӏилманах хӀун дира? Ахьа рицкъах хӀун дира? Ахьа бен а дац хьуна хьаделла долу ниӀматах, цу ниӀматах ахьа хӀун дира ахьа? Муьлха Ӏамал йира ахьа цунца? Муьлха ког баьккхира ахьа декъала хиларна тӀе ваха? Муьлха къахьийгира ахьа аьлла, ца хоттуш дуьтур ма дац шу. Жоьжахати гур ма ю шуна бохуш хилча, дакъазло ю кхузахь юьйцуш ерг. Сехьа шалхо еш болу нах, къайлабевлча харцдерг сагана тӀекхуллуш болу нах, шен юьхь йолуш болу нах, ма багара баш, «лаюнбазанна фил хьутама». Уьш ца кхуссуш буьтур ма бац хьуна жоьжахатин боьра чу. И жоьжахатин боьра, и хьутамах бохуш болу жоьжахатин боьра хӀун боьра бу иза аьлча? Ша жоьжахати, Веза хила волчу Дала лардойла вай цунах. Вайга лалур болуш болх бац иза. Жоьжахати 3000 шарахь ягайна Дала. 3000 шарахь. 1000 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа цӀе елира иза. ШолгӀа 1000 шо дӀадаьлча кӀа елира иза. КхозлагӀа 1000 шо дӀадаьлча Ӏаржа елира иза. Жабраил-малайке, Делан салам хилла цунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха ю дийцахьа и жоьжахати аьлла, цу меттехь дийцина цо иза. Мисал маха, Ӏуьрг даккхал, оцу жоьжахатин Ӏуьрг даьккхина, цу чуьра ара йолуш йолу ало оха дуьнен чу еача, элира Жабраил-малайко, Делан салам хилла цунна, оха дуьнен чохь цхьа дийна хӀума дуьсур ма дацара, я адам, я хьайба, я сенал, я цхьа а хӀума. Къематде кхаччалц лаьтта букъа тӀехь сенал ер ма яцара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу жоьжахати йийцучу хенахь вилхина иза. Шен умматана гӀа йолуш вилхина иза. Оццул чӀогӀа ю иза. Муса-пайхамаре, Делан салам хилла цунна, элира Дала: «Я Муса, Оцу жоьжахати чохь ваьгна цхьа саг ша хьала а ваьккхина, малхбале дӀахӀоттийча, цунна тӀера хьайолуш йолчу йовхачу Ӏанарах, алонах, цунна тӀера хьаоьхуш йолчу Ӏанах оцу малхбузехь болуш болу нах лийр ма бара хьуна. Лаьтта букъа тӀехь цхьа дийна хӀума дуьсур а ма дацара хьуна, къематде кхаччалц буц ер а ма яцара хьуна. Оцу жоьжахати чохь бу-кх боьра. ХӀора Делан дийнахь и жоьжахати 70-зза ларлуш ю-кх Делаца оцу боьрах. Везан Дела, оцу шена чохь болуш оцу боьрах хьоьца ларло-кх ша бохуш. Оццул чӀогӀа цӀе ю-кх оцу чохь ерг. Цу чу гӀур болуш болу нах, мунафикъ нах, харцо йийцуш болу нах, сагаца юьхь-дуьхьал хаза къамел дина дӀакъайла ма ваьллинехь, цунна тӀе харцо кхуллуш болу нах, шен юьхь лелош болу нах. Цу чу кхуьссур болуш бу-кх. Дакъазло юьцу-кх кхузахь а. Сехьа жоьжахати гур ю шуна боху, гойтур ю. Сехьа чу кхуьссур бу боху. Шина меттехь дакъазло юьцу-кх. Кхузахь тӀаккха «Вал-Ӏаср» бохуш долу сурат чохь хӀун боху Дала? ДӀа муха долу «Вал-Ӏаср»? Малхбузара хенахь дуй ма бу ша, «Иннал инсана лафи хуср». Адам дакъазлон чохь ма ду. Жоьжахати хьуна гойтур а йоцуш, цу жоьжахатин чу хьо кхуссур а воцуш, цу жоьжахати чу ца а воьдуш, хьо аравоккхур болуш болу некъ муьлха бу хьахьоьху-кх вайна Дала, «Иллаллазина аману», шех тешна болу нах боцурш. Уьш, царна гур яц хьуна жоьжахати. Уьш кхуьссур бац хьуна цу чу. «Ва Ӏамилу ссалихьат», дика Ӏамал йина болу нах боцурш. Ахь хьо Делах тешарах ца тоьхна, дика Ӏамал елахь. «Ва тавасав бил-хьакъи ва тавасав бис-сабр». Вовшийн дика дерг олуш, вовшийн бакъдолчу хӀуманца весет деш, вовшийн собарца весет деш, вовшийн ловш, ловш вовшийн. Тахана вай ла ма ца ло вовшийн. Вайга вовшийн ла ма ца ло вайга. Саг кӀорда ма вайна, кӀорда во-кх вайна. Нийса цхьа де цунца даккхахь. КхидӀа цунца хан яккха дог ца догӀуш. Цу деш долу къамел новкъа долуш. Хьаьжин цӀа дӀабахча, оцу хьаьжин цӀа йоккхуш йолу заман чохь вовшийн тар ца луш. ХӀокху жима собар дӀадаьлла-кх вайгара. Вовшийн ца лов-кх вай. Вовшийн дезий теша вайн тӀе вовшийн? Вовшийн деший теша вай? Вай, берриге а бусулба нах. ЧӀогӀа гӀийла ду-кх вай хьал. ЧӀогӀа гӀийла ду-кх вай, вай чӀогӀа сема хила дезаш ду. Иблисо еш ю и кӀелонаш. Иблиса кхин хӀуманна арадаьлла дац шуна вай дакъаза дахарна дуьхьа бен. Иблисан Ӏалашо хӀун ю? Вай дакъаза даьхна. Доьзал балахь, доьзал бохо. Ши ваша валахь, ши ваша эгӀаво. Ши доттагӀа валахь, ши доттагӀа вовшах ваккха. Ши накъост валахь, и шиъ хийра ваккха. Бусулбанех юкъаметтиг къасто. Царна юкъе мостагӀалла дожо. Царна юкъе цатам божо. Царна юкъе питана дожо. Цуьнан Ӏалашо и ю. Нах тилбар. Цундела Дала Ша даьккхинчарна Цо аьлларг хӀун ду: «لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين». Уьш ца тиллош Ӏанне а Ӏийр ма дац Ша, и Хьан дуьхьа лелаш болу лайш боцурш, уьш тиллур бац Шега. Иблисо ша оцу Делан дуьхьа лелаш болу лайшна тӀебоьду некъ бац шен аьлла, мукӀарло дина цо. ТӀаккха вайна иблисан кӀелонах вайна хьалхадовла лаахь, вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вай лелар Делан дуьхьа хила деза, вай дахар Делан дуьхьа хила деза, вай Ӏамал яр Делан дуьхьа хила деза, вай дуьнен чу дӀадахар Делан дуьхьа хила деза, вай гергарло Делан дуьхьа хила деза, вай ламаз, вай марха, вай зерат, вай зикар, муьлхха а долуш долу хӀума Делан дуьхьа хила деза вай. Тахана цомгуш сагехь хьо хьажа воьдахь, дукхах волуш волу саг муха караво хьуна цига воьдуш? Делера ял хир ю-кх суна бохуш йолу ойла дагахь ца хуьлу цунна. Ца вахча хаза дац цига. Ца вахча ца волу-кх ша. Нийса ма дац и ца вахча, аьлла, дукхах йолу ойла цу тӀехь хуьлу. Ткъа Делан дуьхьа хуьлу теша и тӀаккха? Вай Делан дуьхьа хьо воьдахь, хьо цомгуш саг волуш хьажа воьдахь, хьуна мел ял луш ву Дела хьажахь. Дала къобал а дина дӀа а эцна, суннат хьажал динчу санна ял ло-кх хьуна. Хьо ваха а вахана, ахь суннат хьажал дича, цунах къобал хир ду, дац ца хаьа хьуна. Суннат хьажал динчу санна ял луш ю хьуна, къобал а дина дӀа а эцна Дала.